Se non stai stampando, devo pagare. Se non stai stampando, devo pagare. Ah, sì. E Vitu mi stampa, eh? E poi mi porta a America. Veni ccà, Rodolfo, veni ccà. Va bene. Dici qualche cosa? Ma che diri? Chi è che questo a diri? Pure tu stai. Comu non mi ne vaiu? Pirchì, chi voi semu ora ccà? Dici qualche cosa di me zia dell'America. Tò zia, e cu, zia Nanè? E che diri? Ciò che vuoi tu. E mancu mi stannu vinennu comu vuleva. Tò zia veni. Ah, già. Grazie. Comu che mi mettu male la faccia mia? Ma no, che pochi vichingo che pare. Manca uno, manca. Saranno come le Dici qualcosa, dici. Ciao. Salutu tutti. E poi, come sta l'America? E non sei americano tu? Ero americano, adesso faccio il sucaro. Una volta sola. U primu l'altra quando sentiamo lo continua. Ah, un saluto, ah! Dammi qua, dai. Di qua. Semu a postu accussì, eh? Basta mi fai affruntari. Parrati, ah, dicitici ciao, ciao, dicitici ciao. Ciao, ciao. Ciao. Ma ci porta l'America chistu vinu? Sì, sì, chistu 100 milioni di dollari costa. Vistu quantu veni ziu, u fazzu rovesciari. Questo quannu arriva a Nenella dici chi dice arrivare. No, ma non lo vedo perché chi c'è bucco di me, io ne avevo proprio. Vabbè, sempre ci manda per via aerea. Capace. Oh, ma capace. Faccio una fotografia, faccio una fotografia adesso. Sì, è vero che... Ciao, ciao, dimmi così, alla maniera. Ciao, ciao. Ehi. Niente è successo, questo sta facendo la fotografia, zio. Poi se la porta in America questa, sì. Poi c'è quello da America. Appoi mu mpresti, dai, cu vogghiu vidiri. Chiddu chi circava. Ah, ma è... Oh, sì, la cassetta poi la portasti. Sì, sì, l'hai casa, la puoi portare. Vai dentro. Sì, fallu bonu chi vogghiu vidiri. Fallu bonu, ca così sopra poi ni putemu vedere. Magari pigghiamo, magari a tia. A tutti, così non scendi qui. Così sapia scenni megghiu, pigghia menu foto quantu così ci fazzu vedere a me. No, no, ci vieni qua che scendi. No, vieni qua. Venite qua. Ecco questo scalone. Ecco, vieni qua. No, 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 si mette sotto braccia, così quando No, vedi che se si brucia un fulmine però con me. Un grido un po'. Ciao, Giuseppe. Aspetta.